kalamansi, ang buak hindi lang bukara. Nagpiski, nagmisik, ibutangan pagkayod o pasas sa tunga sa iyang liki. Bisag tagbayan di daghandid mo pas kay tagak sa iyang kalami. Ay, ayaw ko og makatawa kung espesyal imong bibingka. Mas namikiring ako anamay imong bibingka. Ani asaya kong budbud ang lami ko no halatag diya. Tanawon tag kinsay hawd sa lami dili kagyud magmahay. Ning budbud bisag walay kamay, dili latak husto gid ang kagahi. Bisag liligwat dili yun magani. Ay, ayaw ko makatawa kung espesyal ang imong bibingka. Mas namikiring ako tilawan ko ang imong bibingka. Kung gusto ba kina sa timpla, dunay imong bagula gitsura. Kung simhuton pantos na apan kiring budbud kong tinda. Pirming bagpo og init pa, dili uga o putos tanawa. Daghang naibog kay perting sinawa. Oh, magtupad kitag paninda, akong budbud imo bibingka. Dili kita magpinuhalay, dili sa kita mag-away. Ayaw lang inday ka hadlo, kung atong tinda dili mahurot. At unya kini nga kurambusan kitang duha unya ang magkaon-kaon. Inday, ayaw ko pakatawa o kung espesyal mong bibingka. Mas lamikiring ako